Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakadeitaka o Kanala Mosese Tikoitoga ni ra bula bula vinaka na noda liganiwau ka ra veiqaravi tiko mai na Golan Heights ena gauna oqo. Tukuna o Tikoitoga ni sa veitaratara tiko kei ira na sotia ka vunikawai tiko ga oya na kena yadravi na iyala ni vanua e Siria. Era sa tu vakasuka na sotia ni matanitu o Japani, Croatia kei Austria ena nodra veiqaravi mai na Golan Heights, ka ra sa cola tiko na kena tomani na veiqaravi ena veivanua eso e 182 na sotia. Ia e sa mai vakadonuya tiko na bose yaco me ratou na vakayacora tale na noda mataivalu e rua na iwasewase ni taro sotia. Koya e salamuria tiko ga na gagadre e tiko ena vuku ni veisosomitaki ki na cakacaka ni tiko veisaututaki mai Sinai, Iraki kei na Golan Heights. E sa na mai vakotori tiko na yagodrau na lewe rua na tagane ka kunei na yagodrau mai Labasa ni mataka. A mai kunei tiko na yagodrau o Samuel Nand, yabaki 17, kei Abhishek Kumar, yabaki 21, e Tabia mai Labasa, e mataka ena Siga Tabu sa oti. E rau a vakatarogi tiko mai vei ira na ovisa ena gauna oqo e rua na tagane ena vuku ni kena laurai na nodrau sema kei na nodrau mate na lewe rua oqo. Ki na qito, e sa na laki veitomani tiko ki na matatimi ni Viti ena rakavi lewe vitu o Beniamino Maravu ena vuku ni vakavakarau yani ki na sotasota ni Pacific Mini Games. Ena veitomani tiko yani o Maravu kei Sonayaca Rogo ena buturara ni rakavi lewe vitu, me vakataki Levani Botia, Jasa Veremalua, Sakiusa Gavidi kei Jone Vota. Na cauravou oqo e a vakacaca tiko ena sotasota ni Coca-Cola Games ni yabaki oqo, ka mai rawata tiko na metali koula ena veitaucici ni 100, 200 kei na 400 na mita. Me i cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada.